goródde yíanor beci cúkuriya, koumor ekkán mufator mazé onora ekkán juddó jahad goródde yíanor beci cúkuriya. Koumolla buli, mozlumolla buli, ze honó báiyainde ze honó torika loi aró ham gorér. Toi Allah taala beggúnore jaza hér gorouk. Toi hás gorí yíanottún, añár bái Emtiyaz ainné de ekkán kilip dóillam diya. Toi aññí hé báibaré hoiyúm de one kilip yíano fúniso ya. Toi onora ek dhila manúic dór lager. Toi manúic ek dhila, ek saport, ek kamot, ek platformot asé de híndila manúic añára beggún. Toi ér bútore añára beggún ek dhila manúic dór lager, añára de honó forók nái. Ottú kada kilipor mazé gella hailla hoiyé de, ARU DG, Assistant DG sáfe kessú hotá hoiyé de ér bútore. Toi añárar kessú asé zobinolla mail óiye, hoiyére kessú báiyainde kúci óiyére hotá tará hoiyé. Toi beca beci ekkán makuli hotá. Bout báiyainde kúci óiye de, eto bosór baade aijja ekkán enkan hotá fúnir activist ókkolottu beca beci kúci óiye. Yá baade hodún báiyainde narasi dahádde, ódode age zenila naforot goijjé, ehóno naforot gorar mazé híndila asé. Toi yíantu kessú ottú kilip fúnilam de, ódode híinore kessú naforot gorér, ar kessú híinore zasé tohím gorér. Yíantu aiyóre tinnán kilipor mazé ódode yíanore tohím adde nafosón bout dhila gorér. Kula hali gorér de kiyán hoilé criticize. Koumor bútore onora aijja ho bosór óiye agor zomana ín félai do, e fisór zomanar mazé ehón noiya digitalor zomanar mazé aiyóre 16 lóti cúru gorí aró aijja 2022 foijjonto 5-6 bosóror óre ói zargói de. Onora unity lla buli ki báifo? Aijjó foijjonto onora zodi criticize goillé, aijjó foijjonto añára furan maincé en goijjé, noiya maincé en goijjé, añára en gorír, añára no gorír, añára uitaré naforot gorír, uite en kela goré, uite kela goittó, en kela goittó. Añára zodi aijjó foijjonto tufurkar mazé tákile, mor báiyain, koumor unity gán aibó, aibó hoñtte? Onora Arkanor zominor uzu soónne, onora han ikká doónne? Onora Arkanor zominor mazé nizor maa bóinor hálot soónne? Aijja foijjonto DVB ttú news lamaiyé de onora fúnonne? Bormar hókumotor mazé zedún manúic zulum hár, zedún manúic saibi dhouka loiyaré zasé, ehón ek zagattú ek zagat zaiyaré zongolot roiyé, górot roiyé, endilla sáni bañdi roiyé, endilla telfalot roiyé, beggúnore saájjo modot doiya asé, ekkán na ekkán, háite loite, Rohingyar doiya nái en hoddúa. Rohingya gínore 9000 óiye buli hoór, saibi dhouka. Híinolla kissú báifo né? Aijjó foijjonto nizor tufurkát nize zasé, nize support goré de hítaralla buli ar zonore threaten gora, ar zonore zasé criticize gora. Iín loiyóre añára táikkum de né? Ó mor mozlumor sokór faní fúñsibálla buli onora zimmadar goródde báiyain ól. Aijja foijjonto Arkanor zominor mazé aiyóre zasé, hono hofán zasé, Mog Bormai zasé, hondilla kélar. Moóldar kélar de noni, moóldar. Keén lage tuáñrottu ende? Añára aijjó foijjonto uggúa dola mari fari né taráre? Añárar bútore ekkán unity asé né, ettefak asé né? Ettefakor hotá hoó na. Agor fisór activist folana dosana, iín beggúnore threaten gora ekká félai do na. Unity gorí aiyédde hotá híinore aiyóre hoó na. Añárar bútore ki óibo de, añárar bútore ki gora foredde híin hoó na hotá. Criticize, uite en hoiyé, ite en no hoó, uite endilla goijjé, ite endilla goijjé, endilla goijjé, bana tohím, ekzone ekzone tohím goron. E hálotor uore hálot. Yá baade hodún zasé, ukkár ikkár hotá hoiyóre zasé, ar hodún báiyaindor zehen lari felon, ar hodún báiyaindor zehen hóraf gorí felon. Bana aññí zani de hotá, aññí sini de, aññí zimmadar. Fura Arkanor zimmadar niki onora? Onoráre fura Arkanor zimmadari diyé de né? Zedún báiyainde criticize gorór, onorá to fura Arkanor zimmadar noó falla. Onorá gaa gaa zimmadar dóil gorí kiyólla hotá hoó? Zetodin muúmikká, zetodin fissá to félai diyó diyó, muúmikká zetodin tuáñra Zedún báiyainde, zedún muúmikká asé dé zindigir mazé, ziín añárar zobinor ham asé, híinoré zodi tuáñra toforokat goródde óile, borat goródde óile, ibá añár, aññí thiañ didde, aññí fucá didde, añár hotá sola foribó, aññí zeén hoói héen, íin gorí onorá goródde óile, zindigir mazé onorár bútore unity aibó? Ettefak aibó? Honódin aibó? Yían tó Allaye no hoó hotá aibó de yían. Allaye hoiyé de Kuranor mazé alem ulama ókkolor osí aiccé de yían mozbut gorí dóro. Yá baade hoiyé de ó koumoré no bodolibó Allataala, nize, nizoré nize no bodole de hé koumoré. Tó onorá tó aijjó bodoli no farór. Aijjó toforokat hotá. Aite aite Bormar hókumote añáráre maite maite, aite aite kélaite kélaite, aijja zasé añárar maa boinor fidhor uore aiyóre zasé ekkuare Arkanor zobinor mazé zasé aiyóre, aite aite ekkuare zero pointot. Añára hoçé? Añára ki gorír? Añára fúnir adde bana sairi. Añárattú hoto hók asé malla. Añár zobinor báiyain hoçé giyé giyé aiyó, beggún boiyó, fúañti aiyó, ezone ezone gola milai, iín e októt añára gola milai no faillé ar hoóñtte milaiyum? Añára e októt gola milai no faillé hoóñtte milaiyum? Aiyó na báiyain, toforokat kiyólla óiyo? Kiyólla afosor mazé asé edún sede bedor óiyore boóriyo? Añárar maa boinor izzot kodor hondilla zargói, aijja foijjonto asé añárar Arkanor mazé aiyóre, aijja asé onorá Busidongor elakar, Mondu elakar, uttor elakar hotá fúno no onorá. Mog bagi aijja kéng kéng gorér, hókumot gorér. Uá prene dibolla buli asé ettefak óiye uá. Tó Mogor, Arkan, uá prene dile loite deri lagedde. Arkanoré elan goitte deri dó no laibo. Kiyólla Arkanor mazé asé de Mog bagi híba zasé, Borma hókumotor zasé egena. Tuáñra hoi faro né? Toi ki gorídde añára? Aijjó foijjonto añára toforokat, añára foijjonto, aijjó foijjonto criticize. Meherbani gorí onorá, onoráttu, meherbani gorí onoráttu maf saidde ó báiyain, criticize felai do. Unity aibólla kucíc goró, ettefak aibólla kucíc goró. Rohingya koumoré ettefak aníbolla kucíc goró. Rohingya koumottú golot solot bicí óiye. Golot solot hoóde híin zasé, maf saf saiyóre muúntu aiyó. Allattú maf só, koumottú maf só, muúntu aizogói. Ettefakot aizogói, ettefakor formular mazé aizogói. Ettefak aibólla buli kucíc goró. Aññí zindigi bór zani de híyan hoi hoi aññí no tái. Añáttu asé ar zonolla buli hásorot foidi de aññí yían loi no tái. Añár dilor bútore ziyán hósala foidi óiye yían añáttu hótom gora foredde. Ziyán aññí adde añár báiyaindor bútore ekkán hósala óiye, agor, fisor, ehónor. Íin añáttu toforokat ín félai diya foredde. Aijja international lobby goredde báiyaindor ekkán añár dilor bútore hásorot foidi óiye. Añáre kiyólla no hoór, añáráre kiyólla saájjo monot no gorér, hítara kiyólla añárar hotá etodin no hoór, hítara kiyólla direct añáráre zasé modot goríbolla no hoór, híin añárar bútore félai di na mor báiyain. Fúnta hotá loi aró, fúnta hotá hoi fúni fúni aró zasé añára ar báire ducmoni gorá, ar báire hótom gorá, ar báire nesto nabud gorá, iín ekká félai di na. Koumolla buli onorá unity aitó mone hoódde óile endilla toforokat hotá ín félai dóiya. Uite hoiyé bóle, ite bóle bóle, uite eén bóle, eén goijjóm bóle, honódin nofaribó bóle, honódin ói nofaribó bóle, tuáñra endilla sabur nogoijjó bóle, endilla atikká hoiyé diyéri bóle. Ó bab bái, iín ekká félai dó na mor báiyain. Arkanor zobinor hálot saiyóre ekkána gorí unity aibólla kucíc goró na. Añárar bútore onorá aijja 5-6 bosór, 10 bosór, 20 bosór onorá ham gorí aiyódde báiyainde, lasor mazé juab ki niyóle de. Hísab gorí aite aite apre ki niyóle de, ettefak. Koumor bútore ettefak nai de yíanolla, na ettefak de yíanolla buli Borma hókumote añáráre faida utáiye, Moge añárar bútore faida utáiye. Serf añára na ettefak de yíanolla buli faida utáiye de. Aijja añára ettefak óitam, aijja añárar bútore toforokat noóito, añára dorbodor noóitam. Añára refugee mazé nuaitam, añárar bútore serf ettefak nai de yíanolla buli. Aijja foijjonto añárattún muúntu lagedde añárattú asól ham. Beggúne hoóiyo fare asól ham ki de yían. Asól ham ódde yían añárar zobinor ham. Kúla háli beggúne mili aró zobinor hamoré añárattú mozbut gorá foredde. Añára zobinor hamoré mozdur no gorí, añára nizoré nize barak gorír, ibá añár, ibá tuar, ó furan no tor, ibá añár, noiya ó añár. Ín niki koumor ham, koumor ham ín niki unity ín né? Meherbani gorí añí ar mottó hoir onoráre, házur gorí maf saidde. Onorá tonzim loi aró tofurukat goródde, borat goródde, ibá añár, ibá tor, ibá añí thiañ dide, añí solaidde, yián onorá niyot félai dógoi. Fura koumor zodi unity saité mone hoódde óile, fura koumor zodi ettefak saité mone hoódde óile, meherbani gorí Allaré saité onorá Arkanor zobinor hamoré onorá honódin borat no goijjó. Yián fura koumor ham, fura koumottú ham yián sola foribó, fura koume yián solaibálla buli, fura koumoré muntu aníyore unity goró. Sirung goró. Báiyaindóre sirung goró, onorá. Hamala ham yián endilla de, yián añáráttu lagibó de ham, yián asóli ham, yián fura koumor ham, Allar nozdik fosón ham, Allah taala yián endilla goillé asé, Allah taala jonnot dibó de ham. Onorá koumoré unity goró, koumoré ettefak goró, koumor bútore hotá yián félai do, demakor mazé koumoré yián do. Yián unity goró, yiánor mazé tuáñra kucíc goró, sirung goró koumoré. Yián na ham. Añí zodi híyan loi zodi power daháile, híyan loi zodi añár gar mazé gorom aile, añí zasé híyanor mazé gorom daháile, honódin añárar bútore kamiyab óiyum añára? Hargis no óiyum, mor báiyain. Allah taala añárar koumoré buzíballa de, báhiballa toufik douk. Woktor hálot soledde hálotoré saiyaró, ehóno soledde hálotoré saiyaró, meherbani gorí Allah taala Rohingya koumoré ekkána gorí unity aibálla, ettefak aibálla Allah toufik douk. Beca beci dua gorí koumolla buli hámica. Koum, ó koum, kengori onorá gúnzai faror hoó zani. Wallahil azim, Arkanor zobinottú aiccé de báiyain, onorá Arkanor zobinot aijja maa boin añçedde, duñredde, guli foredde, hañdedde, iín dekíyaré onorá kengori gúnzai faror, añí de tutul no faira. Kengori gúnzai faror, tuáñra hondilla koum? Onoráre akéri mazé ekkán mesal di. 2012 mazé manúic haçer, Bormar mazé haçahaçi maramari cúru óiye. 2012. Koume zasé beca beci fol sol ói giyé goi, koumor ham goríballa buli. Zetará no gorér ítara yó báfedde, Allah, koume añárattú uggúa endilla uggúa party, añárar manúic ín hoçé giyé yad goijjíl. Aite aite uggúa party aibálla buli kucíc goijjíl. Hé ottór mazé añí onoráre mesal didde, nizor mesal no, añí nize sóke dekkí de mesal. Te híndillar mazé añára ek zagattú zaidde uggúa Kelor Batác hóde uggúa zaga onorá sinó, Kelor Batácor mazóttu zaidde cúkkubar asóror baade. E zaga yíanttú zaibar cómot mazé onorá to hondilla záhama de hoi faro, moóror agottú. Gari endilla záhama, manúic yáttu záhama ikká ikká farar, añárar fúañti uggúa eriyar dóro na, cékor dilla uggúa manúic alem. Añárar fúañti aró duwá alem asé. Te yían zaga hon zaga, fusálor duwá, Kelor Batác hóde yían zaga. Te iín manúic ki? Iín beggún Bormawala. Híba engile sai ekkána, záhama duwá zaga wá. Íba engile sai ariya, dengor bangora. Iín Bormawala? Walla, iín Bormawala? No falla an hódde. Te hoddúr zaiba de hódde, kiyólla Bormawala kiyólla no hoiyó? Óre Bormare haçedde, Bormar mazé musolman haçedde, añárar gúmot taini faridde, añárar fuainde dógor mazé hañdedde, telebicónot sai, ikká sai, ikká sai, WhatsApp sai aró. Aziya itará mukór mazé háñca, kúci, cókol surot sailé, inde mozulum de no, héen hoódde direct. Allah beggúnore buzíbolla báfibolla toufik douk. Ó Rohingya mozulum báiyain ól, Arkan dhufi zargói, Arkan dhufi zargói, Arkan dhufi zargói. Añárattú Arkan zaibói. Onorá zodi endilla hárkot solodde óile Arkan zaibói. Meérbani gorí Arkan nanore onorá raibálla buli kucíc goró, Mogor átor mazé zaibálla buli báro deri nái. Añára zodi gúmot táile Mogor átot zaibói de yían zasé onorá deri nái. Meérbani gorí onorá seton ói zogói, seton ói zogói. Mog Bormaye añáráre seton gorí der, onorá onno fodde. Mog Bormaye foóila larái goijjé de Arkanor uoror mikká. Ehón aiyóre nisor mikká añárar bordaror mazé añárar gaaror aiyóre gorón mani, iín manúic beggún zairé, yían Allar hókume añáráre seton gorí der né? Hítara zasé tháredde añára itarare naste nabud gorír. Lekin Allar nozdikot de koum iín gúnzairé né, itarare ekkán seton gorí do. Héen hoiyaró seton goríbolla buli añáráre zasé Allar húkume Mog Bormaye añárar uore aiyóre larái gorédde. Añára kaijjó seton ói na, mor báiyain. Añára kaijjó seton ói na. Allah beggúnore buzíbolla bái hoila toufik douk. Kilip beci lamba ói giyé, beggúnottú mazarot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.